Археологион ӕрмӕджытӕй бӕрӕг у, горӕт Цхинвалы истори кӕй у рагон. Историон ӕрмӕджыты нысангонд у, раздӕр кӕй уыд фидар. Уыд дзы 40-мӕ ввахс дзуары ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг арӕзтӕдтӕ. Горӕты алыварс амад уыд бӕрзонд фидар арӕзт къул, кӕцы йӕ цӕрджыты хъахъхъӕдта знӕгты ӕрбабырстӕй. Уыцы арӕзтӕдтӕ рагӕй ныппырх сты, кӕмдӕрты ма баззад къулты пырхӕнтӕ. Уый дӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ эфиры нӕ радон алӕвӕрд цы сусӕг кӕнынц. Абон нӕ налӕвӕрдты фӕлгӕтты бафӕндыд бабӕрӕг кӕнын Згъудеры къуыбыр. Уымӕн ӕмӕ куыд базыдтам, афтӕмӕй Згъудеры къуыбыр йемыдзаг у бирӕ сусӕгдзинӕдтӕй, ома дзы ис бирӕ ахӕм арӕзтӕдтӕ, кӕдонӕн сӕ истори нӕма кӕронмӕ иртӕстгонд нӕу. Уыцы арӕзтӕдтӕй сӕ иу у Зӕрдӕвӕрӕны дзуар. Мӕнӕ ис нӕ фӕстӕ, хъыгагӕн дзы баззади ӕрмӕстдӕр йӕ къултӕ. Ныртӕккӕ стӕм Зӕрдӕвӕрӕны жуоры ӕхсӕрдӕсӕм ӕвддӕсӕм ӕнусы источники сафтӕ. Мӕ у сомихӕгтӕ уӕлмӕрды сур арӕзт. Мӕнӕуи дӕр хам уӕртӕ суанг Згъудерӕн йӕ арӕнтӕ кӕм сты, мӕнӕ жуорӕн уырдыгӕй мӕн ашырдӕм сты иуылдӕр сомихӕгты уӕлмӕрдтӕ. Мӕнӕ куыд загътон, уый размӕ хафтӕ у Шелковый путь. Мӕ ма дӕсӕм ӕнусы торговля кӕй хонынц, ууыл бадтысты ремесленниктӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сомихӕгтӕ фидар къухджын адӕм уыдысты ремесленниктӕ ӕмӕ жуттӕгтӕ. Хауды сӕ кварталтӕ дӕр уыдысты, тынг рагӕй сардысты. Зӕрдӕвӕрӕн уый у мӕ уырыссагау хуыйны Вознесение, церковь Вознесения Господня. Йӕ архитектурӕмӕ гӕсгӕ уыди бонджын. Арӕзтытӕ ӕрцыдис, фӕлӕ мӕнӕ иуӕй-иутӕ гуырысхо кӕнын байдайынц, ома йӕ кирпич ус ӕмӕ мӕ кирпич уыдис, йӕ ӕдӕфтӕ сӕмӕн иу сахӕм кирпич, джидосы кирпич бирӕ фидардӕр у, тъӕпӕндӕр мӕ цъус стырдӕр. Йӕ формӕ та ахӕм сты, уӕртӕ Знауыры мӕсгуытӕ сты, ахӕм кирпич арӕзт, ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы дӕр уыди ахӕм кирпич. Кӕдмӕ глиняный трубатӕ сын уыдис, черепицаты уӕд кирпич саразын сас диссаг уыдис. Ӕрмӕджытӕ дис, уӕртӕ дис, ӕстӕсӕм ӕнусы уӕлмӕрды дуртӕ, кӕсытыл ис фыстӕ дӕр. Стӕй ма 2000 азы райдайӕнты хъавыдысты хӕсты фӕстӕ армянский диаспора кӕсы уыдис, чидӕр же фӕзынди, уымӕ райдайӕм аразӕм, чидӕртӕ сын же цъус бантысти, хӕуыл ахӕссыди, хъыгагӕн нал ӕй сарӕзтой дарддӕр. Хъавыдысты йӕ нӕуи сындижин кӕнын, сӕмӕ йӕ къуполтӕ ӕмӕ йӕ ӕрӕмбӕрзтой, фӕлӕ сын нӕ бантыстис. Афтӕ кӕлы хай дӕр, фӕлӕ у тынг фидар арӕзт. Дзуттӕгтӕ ма дам зыдтой сӕхӕдӕг афтӕ Руартӕ до Рождества Христова иу ӕвдӕм ӕнусты сӕ ныппырх кодта Салманасар, ассирийский цар, иу дам нӕ ӕрбакодта. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, 200-ӕм ӕввахс азы фӕстӕ та сӕ ныппырх кодта Вавилонский цар Навуходоносор Мӕцӕуи ракодта. Мӕцӕ ӕрсӕрын кодта йӕ паддзахады кӕмдӕриккаг ис торговый фӕндӕгтӕ, хӕумыты ссардысты мӕ уыдон-иу связтӕ сын уыди мӕ торговляйыл тынг бадтысты уыдон. Мӕ уыдон сты сӕ фӕндаг. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Персы зӕххытӕ уыдысты уый фӕстӕ дӕр та. Стӕй уже цалдӕр фӕлтӕр раивта мӕ уже Персы дӕр нӕ пырх кодтой, Аршакид дӕр ссыдысты скифтӕ мӕ династи Аршакида уже хайонгӕн хъӕрзта. Мӕ скифтӕ дӕр сардысты. Хъыгагӕн джы цъус ӕрмӕг ис ацы жуӕртты тыххӕй. Советон дуджы рӕстӕджы мӕнӕ пивзаводы ерын кӕм ис, хауи 60 азты ӕнӕпырх кодтой, жуарджы уыдис. 50 азты дӕр пырх ӕрцыдис. Ӕмӕ ма стӕй Хрущев куы рлӕууыди, уӕд та уӕлӕ детский мир кӕм ис, хауи сырдыгӕй дӕр, аудон дӕр. Ахӕм фидар жуар уыдис ӕмӕ тынг стыр жуар уыдис. Уый дӕр хивӕдӕсыди пырх. Стӕй ӕркаст сӕм нал уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бар нал уыди, коммунисттӕ бар нӕ дӕттой сӕмӕ жуӕрттӕм сӕуой мӕ. Афтӕ куы фӕкӕна агъуыст, уӕд уже дон хъары мӕ пырх кӕнынц мӕ. Советон дуджы рӕстӕджы дӕр реставраци ссыдысты, аслам реставраци кӕй хонынц, дешевый ахӕмтӕ ссыдысты, фӕлӕ иннӕтӕм ӕркаст нал уыди мӕ нӕ пырх сты, хивӕд, сӕ фылдӕр хивӕд нӕ пырх и, хъыгагӕн. Мӕнӕ нӕвӕзӕм азты райдайӕны кӕсы зӕххы куыст уыдис, уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бахъыгдардта, сымаджы баззади, хивӕд хӕвдон дӕр ныппырх сты. Фӕлӕ ацы жуар ӕз хъуыды кӕнын тынг гыццылӕй мӕ хивӕдӕй райдыдта, уже лахъыс нал уыдис. Хай дӕр у зальный тип, фӕлӕ йӕ кирпич кӕс у, и афтӕ ӕнгом сты кӕрӕдзимӕ, сӕр дӕр уыди иу нӕхъӕнӕй дӕр ахӕм ӕхгӕд. Мӕнӕ йӕ йедтӕ чи сты колоннӕтӕ, уыдон дӕр афтӕ сыгъдӕг иу кирпичӕй. Хъыгагӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хай дӕр реставраци ӕрцыдис фӕстӕдӕр ӕнусӕм ӕнусы, фӕлӕ ӕртӕккӕ ныккалди бынтондӕр. Сайнаг йедтӕмӕ ис, сӕ къованнитӕ, кӕсы хӕсы балкъатыл. Мӕлӕ уым дӕр нӕуӕг реставраци зыны, кӕмдӕрты мӕнӕ амыты дӕр. Ам мӕнӕ иттӕг коважуй, афтӕ археологический уӕдӕй сбӕрӕг кӕнджысты, кӕд се сты захороненитӕм гӕсгӕ. Хер мӕнашы бынат у жуттӕгтӕн сӕ уӕлмӕрд. Хъыгагӕн, зӕхх лӕбыры, сте мӕнӕ глина дӕр къахт сӕвы, ашы глинайы нӕй гӕнӕн мӕ исчи хӕсса хӕжырмӕ. Мӕджы хӕжӕрттӕ дӕр сӕрда цементимӕ, ома едимӕ хӕццӕ кӕнч песокимӕ, сӕмӕй фӕлмӕндӕр уа. Фӕлӕ мӕнӕ куыд уынӕм, стӕджытӕ джимӕ сӕ хъӕуы ӕрныгӕнын, уымӕн ӕмӕ ашы стӕджытӕ сты тынг зӕронд. Мӕ серьезный еттӕджы каважай археологический еттӕ. Уӕдӕй равдисчин, кӕсы ӕнусы стӕджытӕ. Мӕ афтӕ ӕнхъӕл дӕн, мӕ хас стӕджытыл сӕ 2000 азӕй фылдӕр. Дарддӕр куы акӕсӕм, афтӕ се стӕджытӕ зынынц мӕ жуттӕгтӕ ныгӕнын абон дӕр ныгуылӕнырдӕм сӕ мӕрдты. Мӕ уый тыххӕй бӕрӕг у, нӕуи дӕр жуттӕгты уӕлмӕрд уыдис, сам мидӕмӕ иууылдӕр. Зӕронд горӕттӕм уӕлийӕ уыдис иууылдӕр мӕ айдагъ лектӕ нӕ, фӕлӕ уый размӕ дӕр ма джы уыдис, арабтӕ райдыдтой ӕстӕм ӕнусы, фарастӕм ӕнусы бадтысты сте, куы йӕ сисӕм, уӕд 11 ӕнусы ӕрбадтысты сельджуктӕ кӕй хонӕм, уый. Уыдоны тынг ныпырх кодта Румский султанат кӕй хоны, Давид Сослан сӕ ныпырх кодта уыдон. Басаста цӕмӕ Трапезунский империя сырӕзти Давид Сосланы фӕрсы. Стӕй ма уый ныпырх кодта мӕнӕ Ширван кӕс, уый Азербайджаны хӕм дӕр сӕ ныпырх кодта мӕ йӕ арӕнтӕ уыйас уыдысты мӕ уӕлӕ суанг Дагестаны онг ӕнхъӕвзтой. Нӕ фӕстӕ та ис Згъудеры дзуар. Нӕ радон алӕвӕрдты йӕ куыд банысан кодтам, афтӕмӕй Ирыстоны адӕмӕн зӕдтӕ ӕмӕ дзуӕрттӕ арӕх феххуыс кӕнынц. Ис ахӕм историон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ цаутӕ, кӕдон уыцы хабарӕн ӕвдисӕн сты. Зӕгъӕм, 90 азы ӕмӕ 2008 азы хӕстон лӕппутӕ сӕхӕдӕг куыд дзурынц, афтӕмӕй мӕнӕ ацы бынӕтты чи лӕууыди, горӕт чи хъахъхъӕдта, уыдон сӕхӕдӕг ӕвдисӕн уыдысты, не знӕгтӕ мӕнӕ къуыбырмӕ куы рбахӕццӕ сты, уӕд бынмӕ нал бауӕндыдысты рхизын. Куыд Джеры дзуар, афтӕ Згъудеры дзуар дӕр абоны бон у иууыл кадджындӕр ӕмӕ карздӕр. Азӕй-азмӕ йӕм фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм цӕуынц кувынмӕ ӕмӕ йын табу кӕнынмӕ. Ног асинтӕ йӕм кӕй сарӕзтой ӕмӕ йын йӕ бацӕуӕнтӕ кӕй сцалцӕг кодтой, уымӕ гӕсгӕ йӕм ссис ӕнцондӕр цӕуӕн, ӕмӕ йӕм ӕрвылбон дӕр сӕдӕгай адӕм йӕ кӕртмӕ схизынц. Ацы бынатӕй горӕт зыны ноджы аивдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕрӕй. Ашы жуару згудери жуар адаме куд зонын чафта маваем байда фӕнджӕм хшабун куажане яфте нысан кӕнынч йӕ бӕрӕгбоны. Мӕу документтӕм гӕсгӕ Георгий Победоносец. Афтӕ зӕгъӕн нӕй ме именно ӕфтӕсӕмы гӕнӕнимӕ раздӕр дӕр ма уыдис йӕ бынаты, фӕлӕ хъыгагӕн Куыд афтӕ адонӕн фундамент хъӕбӕр нӕй, мӕ мӕнӕ скъуыйы, мӕнӕ лӕппутӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ федтатай, куыд ӕлхъывтой, цӕмӕй дарддӕр ма хӕла. Мӕ стыр ӕххуысгӕнӕг у, куыдӕй федтам, афтӕ 89 азы куы ӕрбацыдысты гуырдзиӕгтӕ, йемӕ бабастой ма Георгий Победоносец у мӕ ӕххуысгӕнӕг сын фӕлӕ Хуыцау рӕстдзинад у, йӕ ном хуыйны рӕстдзинад ӕмӕ рӕстдзинадыл тох кӕны ӕмӕ уыдон та уыдысты зылынмӕ, уый тыххӕй не рбахызтысты. Стӕй знаг стӕм азы дӕр не рбахызти, бирӕ бахъахъхъӕдта. Адон хуыйнынц зального типа. То есть алтары низ гыццыл жуар у, фӕлӕ у тынг кадджын. Стӕй ма ахӕм уыди хъӕу раздӕр. Стыр хъауджы уыдис, афтӕ документтӕм гӕсгӕ куы сӕ куы фенӕм, уӕд мӕ ма иу цыдӕр мын мӕхимӕ мын радтой цалдӕр хатты, мӕнӕ уӕлмӕрд чи къахта, уыдон-иу ссардтой ныгӕд дурын, фат, дротикӕй хонын чахӕмдӕр гыццыл къапиогонд кӕсы, уый мӕ уыдысты ӕрхуы медно-бронзовитӕ. Мӕ иу метр мӕрдӕг бындӕр-иу уыдысты. Уым ахӕм сардис адӕм, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕстон адӕмы. Цы дӕлӕ уынӕм къӕзӕх кӕсы уыдис, мӕсыггонд уыдис афтӕ дӕр. Куыд ӕй фыссынц, афтӕ историктӕ дӕр ахӕм фидар фидӕрттӕ уыдис. Ахӕм ӕрмӕгтӕ ис кӕсы уымӕ Леуахимӕ уалӕ Ирын проспект Аланаджи кӕсы уырдыгӕй ссыдис бӕх уӕрдонимӕ, мӕ кӕсы ссыдис иу подземный ход кӕй хонӕм, ахӕмтӕ. Хъыгагӕн, уӕлмӕрд стырдӕр кӕны, раздӕр ма йӕ хъуыды кӕнын, мӕнӕ фӕнджӕм сывӕллӕтты сӕхӕрадон кӕсы, мӕхӕдӕг дӕр уырдӕм сыдтӕн, къахӕй сыдыстӕм, мӕнӕ ахӕм фӕндаг уыдис, мӕ афтӕ хӕмпӕл нӕ уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ уыцы фӕндагыл стӕй райдыдта дон сӕумӕ надаг кодта. Мӕ дзӕбӕх счӕвӕнтӕ уыдис. Мӕнӕ 10 азы лӕппутӕ сарӕзтой, сӕ сӕрӕнбон бирӕ чидӕриккӕгӕй сарӕзта, уыцы дзӕбӕх схизӕн. Еми афтӕ ӕнхъӕлдӕн, шалкъах ракӕн, адӕм арфӕсын кӕнын, уымӕн ӕмӕ дзӕбӕхӕй сарӕзтой. Хсӕв дӕр рӕсугъд у, Мӕм алырдыгӕй ӕрхизӕнтӕ не сты, ӕмӕ алийӕ дӕр сарӕзтой мӕнӕ машинӕ ӕрхизӕн. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлдӕн, мӕ ӕфтӕсӕм ӕнусӕй раздӕр дӕр ис уӕлмӕрдтӕ. Ирмӕ уӕртӕ уӕлдӕр дон кӕм сӕ, уым хъӕды иннӕ фарс зынаргъ ӕрмӕг ис. Археологический культура кӕй хонӕм, куы къахай, фӕрӕзтӕ ӕндӕр уым иас диссӕгтӕ разынид, мӕ бирӕ равдисид йӕхи. Уымӕн мӕ уалӕ хохӕй райдаугӕйӕ бынмӕ сыдысты глиняный трубатӕ. Уымӕ дон сӕм сыди алцыдӕр. Стӕй уыдис, хъыгагӕн, кӕм чума зафиксирован ис, мӕ тынг бирӕ адӕм сагъды кодтой. Стӕй мӕнӕ Персмӕ Турк райдыдтой хӕссын кӕрӕдзи хӕрын, уӕддӕр тынг бирӕ сыдысты, мӕ хӕхты дастӕ сӕрӕн уыдис, мӕ уым сардысты-иу. Фӕлӕ горӕт, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, баййӕфта иу, иу хатт мӕ дыууӕ хатт нӕ уыди, уӕртӕ ма фӕстаг дӕрӕн, стыр дӕрӕн ӕрцыдис, 1759 азы куы рцыдысты лектӕ, уым айдагъ лектӕ нӕ уыди, уым аварицӕ дӕр, бирӕ чидӕртӕ, мӕнӕ къаназ ам къухдариуӕг кодтой, мӕнӕ пырх кодтой бӕстӕ, уӕртӕ Знауырӕй райдаугӕ чидӕриккаг алыварс ис афтӕ мӕ азы бӕрц базыдта, 8000 барджын бӕхджын ӕфсад, 7000 барӕг уыдысты, мӕ семӕ уыдис гыццыл пушкӕтӕ дӕр мӕ алцыдӕр мӕ бӕстӕ хастой, стӕй сӕ асырдтой фӕстӕ. Дзуары агъуыст тынг стыр нӕу, йӕ архитектурӕ у хуымӕтӕг, фӕлӕ у стыр тыхимӕ бынат. Не мзӕххонтӕ бирӕтӕ уыдысты ӕвдисӕн, ацы сыгъдӕг бынат бирӕ хӕттыты фыдбылызӕй ӕмӕ зындзинӕдтӕй кӕй фервӕзын кодта горӕты цӕрджыты. 90 ӕмӕ 2010 азты ацы ран цы цаутӕ цыд, уыдонӕн уыдаид ӕвзӕр фӕстиуджытӕ, фӕлӕ ирон адӕм рагӕй фӕстӕмӕ Хуыцау ӕмӕ зӕдтӕм кувӕг адӕм кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ сын уыдон дӕр ӕххуыс кӕнынц. Хашы жуар куыдӕй уынӕм, афтӕ хъыгагӕн мидӕгӕй дӕр скъуыйы, уӕлӕ шар дӕр. Мӕ хам ныв ӕрцыдысты 2000 азты йӕ райдауӕны. Мӕ сныв кодта зӕрдийӕ, йӕ сӕрӕнбон бирӕ, куыд йӕ бон уыди, афтӕ. Ӕз афтӕ ӕнхъӕл мӕ бирӕ бахъуыдис, уымӕн мӕ сӕрыл ныв кӕнын дӕр зын у тынг. Ерынджы ис мидӕгӕй Георгий Победоносец, да? Поражает дракона, то есть символ зла, афтӕ зӕгъӕм. Мӕнӕджы сыгъдӕг Нина ис, уӕлӕджы зӕрдӕвӕрӕни фреска ис мӕнӕ уӕлийӕ. Мӕлӕджы Чырыстийы кӕй байтыгътой, жуарыл хауи дӕр ис. Мӕнӕ ам ис Герасим Иорданский, уӕлӕджы Мария Египетский ис, мӕ мӕнӕ зындоны хъизӕмӕрттӕ дӕр ис. Шама нывкӕнын ома жуары хӕйрӕг нывкӕнын нӕй гӕнӕн. Уый раст нӕ уымӕн мӕ уый хуыйны изображение адских мук. Ома мӕнӕ чи фыдракӕндтӕ кӕны, уый ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ахӕм хъизӕмӕрттӕ, цӕмӕй адӕймаг йӕхимӕ ӕркӕса ӕмӕ йӕ тӕригъӕдтӕ сраст кӕна Хуыцауы раз. Фӕлӕ ис сыгъдӕг адӕм дӕр кӕсысты уӕлӕрвты рай, зӕгъгӕ. Ермаджы ис махмӕ дӕр ӕй зонын чусы стыр бӕрӕгбон Варвара, стыр хъиамӕтгӕнӕг. Фӕлӕ Николай Чудотворец дӕр ис. Дзуары арӕзтадыл ис цъус ӕрмӕг, фӕлӕ бӕлвырдӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ дзы кӕй уыд раздӕр рагон кувӕндон. Йӕ бонтӕ куы вӕййынц, уӕд ӕм не мбӕстӕгтӕй иутӕ фӕцӕуынц, нӕ фыдӕлтӕ нын цы ӕгъдау ныууагътой, афтӕмӕй. Ӕртӕ чъири, ӕртӕ фӕрск ӕмӕ ирон бӕгӕныимӕ, иннӕтӕ та чырыстон дины ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Дзуармӕ ныртӕккӕ кӕсы фыд Георги, ауадзы дзы службӕтӕ. Кӕд агъуыст гыццыл у, уӕддӕр дзы службӕйы рӕстӕджы адӕм ӕртымбыл вӕййынц. Абоны бон дзуар ис ӕдзӕллаг уавӕры, йӕ къултӕ сты фаст, ӕмӕ йӕ кӕд цалдӕр азы размӕ бацалцӕг кодтой, уӕддӕр у тӕссаг ныккӕлынӕн. Ӕмӕ ирон адӕмы бирӕ хӕттыты цы дзуар бахъахъхъӕдта, уый абон йӕхӕдӕг у бахъахъхъӕнинаг. Ныфс нӕ ис, кӕй йӕм уыдзӕн ӕмбӕлон хъусдард, цӕмӕй не мбӕстӕгты уарзондӕр бынӕттӕй сӕ иу цалцӕггонд ӕрцӕуа. Хам дӕлӕ стыр машинӕтӕ кӕсысты, уыдон дӕр куы сӕнч, уӕддӕр видео дӕр змӕлын кӕны. Змӕлын ӕй кӕны мӕ хашы, куыд загътон, ай размӕ у сӕ быны стыр фундамент нӕй, баст нӕу. Мам хъӕуы иуыл хуыздӕр у райхалынӕй, уымӕн мӕ тӕссаг у тынг, гӕнӕн ис шар дӕр кӕла. Мӕ бынийӕ сваятӕ хуынынч сваятӕ джаважай, зӕхх сфидар кӕнӕ стеджы бӕлӕстӕ хъӕуы бындӕр цӕмӕй сыджытыл хӕссой, ме дыккагӕй хъӕуы самайын. Ин фӕрӕзтӕ койтодӕй мӕнмӕ гӕсгӕ зӕй саразин, ӕддийӕ мрамор кӕй хонӕнч, плита рӕсугъд. Уымӕн мӕ ашы жуаруйас ныфсы вӕрынч адӕмджы мӕ хъӕуы хуыздӕр уаг сӕмӕй нӕ лӕппутӕ сты хӕум стыр тохы мидӕг. Ме ӕмсӕуынч адӕмы хсӕвӕй боны мӕ лӕгъстӕ кӕнынч. Ирурдге чи сӕм бойда, уый ме мамбӕлы мадам хошавис. Зынджина чи баййӕфта, уый уырны, уый йӕхи бамбарын бойда хошавис мӕ. Ахӕм хъуыддӕгтӕй лӕгы фервӕзын кӕнын бойда мӕ. Хуымӕтӕджы хъуыддӕгтӕ нӕ бавзарджин, не мбанкарджин афтӕ. Стӕй жуары бон дӕр нӕхъӕн горӕт раздӕрӕй фаллаг фарс Прис, мӕ ма афтӕ цъус, фӕлӕ йын нӕхъӕн табухсӕн бирӕтӕ аразынч мӕ сын ӕххуысгӕнӕг, ныфсджывӕрынч мӕ сын ноджыдӕр ӕххуысгӕнӕгад. Айразмӕ ӕфснайдтой мӕнӕ йӕм хӕрдӕм чи ссӕуы, дӕлӕджы бирӕ уыдис уӕ кусджытӕ, телевидение чи кусы, уыдон дӕр ссӕуынч мӕ бафснайдтой мӕ иконатӕ та уымӕн бирӕ нӕй мӕ мӕнӕ хадон хуыйнынч фрескатӕ, къул сыдӕриккӕ кӕуыдон сты сӕхӕдӕг сыгъдӕг нывтӕ икона кӕй хонӕм мӕ уыдон. Мӕ джен иконайӕн мӕнӕ ма кӕд астӕуӕй рӕвӕрӕн байран чи мӕ уыйас бынат дӕр нӕй. Мӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕл мӕ ноджыдӕр ӕм кӕсыс. Нӕмӕнгӕй жуары куы аразой, уӕд фыццагӕй дӕр хъӕуын бойда Хуыцаумӕ скувын. Ис нын мӕнӕ Иры Налчыр епископ кӕй хонын чи, Симон Гаглойты. Уымӕ хауын чирын жуӕрттӕ иуылдӕр мӕ хъуамӕ ӕрбацӕуа адӕймаг арфӕ райса. Райсаджы мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ уа специалист йӕ хъуыддагы мидӕг. Стеджы ис ам бынийӕ уӕлмӕрдтӕ, ыстджытӕ. Мӕ сыл уыдоны хъӕуы саргъауын, мӕ сӕ хъӕуы баныгӕнын уагӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ уый тыххӕй хъуамӕ уа жуармӕ чи кӕсы, мӕ жуары хъуыддӕгтӕ чи мбары, ӕрмӕстдӕр уымӕн и бар, уымӕн ӕмӕ бавналын байданч мӕ стӕй хорз сын насӕ. Куывдӕй мӕ Хуыцауы тасӕй. Хуыцау афтӕ нӕ зӕгъы мӕ мӕнӕ чидӕр суг ахаста мӕнӕ. Нӕ, уый адӕймаг фесӕфта йӕ шӕском мӕ йӕ тыххӕй ше уырыссаг ӕвӕдзӕджын шы уровеныл у. Ахӕм уровеныл ын ӕмбарын кӕны. Уымӕн нӕй гӕнӕн афтӕ. Ис уырыссаг ныхас, славянский ныхас, святотатство, похищать славу Божью. То есть мӕнӕ джы кодавӕнч, или же мӕнӕ исты жуары ахӕссын, чай хуыйны тать. Тать у мӕнӕ къӕрных. Ома чи давы. Мӕ уый тыххӕй хъӕуы уагыл мӕ ӕгъдауыл. Мӕ уӕд Хуыцау дӕр дын скад кӕнджы, уымӕн мӕ ис куывд. Дӕ рӕсугъддзинад дын чи уарзы, уыдонӕн раарфӕ кӕ. Маджы ӕхсӕв изӕры куывды дӕр вӕййы, боны куывды дӕр, алы хатт дӕр чидӕриккаг вӕййын байда, хуыст кӕны йӕ къух бавӕрын байда, жорыкъуыд уымӕн ӕнӕхъӕн дунейы чырыстон жуӕрттӕ куывд сӕвы йӕхи автоматически ӕвшы куывды ӕфтауы. Нӕ алыварс Мадина уыдис 28. Мӕнӕ уырыссагау дӕр зӕгъджынӕн город 38 церквей. Ялыварс зоне зӕгъджынӕн 1 километрмӕ уыди цалдӕр жуары. Мӕртӕккӕ кӕлӕнгӕнджытӕ та сты сауджынтӕй фылдӕр. Мӕ кӕлӕн шы у? Кӕлӕн у сайд. Кӕлӕнгӕнджытӕ, хингӕнджытӕ сты нишы у. Хуыцауы раз хин нӕй. Ис хин куы нӕ, фӕлӕ чи нӕ сӕвзӕрмӕ Хуыцау кӕй нӕ уырны, хӕуыл тых кӕны, чи уӕртӕ чи схин кодта, хӕйу ссӕдз айппӕрт кодтой жуарӕй. Ой, жуар ме уагътой, фӕлӕ мӕнӕ причащение кӕй у, ӕви нӕ уагътой, уымӕн мӕ уый у стыр тӕригъӕддзинад. Хуыцау нӕ хъусы расыг адӕймагмӕ, фыдракӕнд чи кӕны, хӕудумӕ, уымӕн ма апостол Павелӕй журы: не обманывайтесь, Бог наказывает ума, ме дословно ташава афтӕ. Не обманывайтесь, ни блудники, ни пьяницы, ни чародеи, ни чревоугодники Царство Божие не наследуют. Журы афтӕ, ума ма васайӕт. Мӕ мӕнӕ жуармӕ та чи сӕвы кӕлӕнтӕ кӕнынмӕ, уый йӕхи сӕлысӕн жумӕнымӕ. Уый у хӕйрӕджы къухы. Мӕ Ервӕхӕдӕг ахъуыды кӕн, талынгмӕ рухсӕн сиу-зинади. Рухс кӕм уым талынг нӕй мӕ. Адӕймаг та йӕ талынг зонӕй ссӕуы мӕ йӕм сӕвы, мӕ уыма мӕн афтӕ куы ницы бакусай. Фӕччаг ныхас уыдис, адӕм куы уыдис сӕрдурдыги дӕ чъиухидӕй, дӕ куыст, дӕ къӕбӕр уарджынӕ. Адӕймаг куы нӕ бафыдӕн кӕна, уӕд дын уӕлийӕ ничи ницы нӕ раппарджы, гӕды ныхас. Мӕ нӕдӕр пайда адӕймагӕн. Мӕн афтӕ сырбасӕв иуасӕн байда. Стӕй ма йемӕ йӕ нӕниздзинад дӕр ахӕссы. Зи афтӕ зӕгъджынӕн мӕ чидӕриккаг мӕн ашы кӕлӕнтӕм сӕуи абон асома стыр низты бахауын байда. Мӕ куыд уынӕм, афтӕ бирӕ хъыгагӕн мӕлгӕ дӕр акодтой. Мӕ ма апостол Павел хӕумӕй фӕзӕхс адӕмӕй. Мӕнӕ дам жуары ӕмхӕйттӕ чи сты, Чырыстийы ӕмхай, причащение, уымӕ чи сӕвы нӕ сӕттӕйӕ, уый сын журавтӕ. Хӕумӕн домӕ мӕлы бирӕ, бирӕ домӕ хӕумӕ рынчын кӕны, мӕ домджы цъус нӕ мӕлы. Ахъуыды ма кӕнут, ӕхӕдӕг хӕумӕй дӕр ӕй фӕсӕхсы. Уый тыххӕй хъуамӕ адӕймаг йӕхимӕ ныхъхъуса, сӕсгомджынӕй хъуамӕ суа жуармӕ. Кӕнӕд ӕвзӕр фӕстиуӕгтӕ ни. Дыууӕ министӕм азы мах рыййӕфта хӕст. Уыдыстӕм уӕлӕ Присы, уыдис нӕм минометтӕ, хӕуырдыги хстам, мӕсти нал нӕм уыдис снаряд, мӕнӕ нӕ хистӕртӕ афтӕ, уымӕ бын рашут кӕнӕдол ӕрхъула кӕнджысты уымӕ. Мӕ бынмӕ ӕрхызтыстӕм, мӕ дӕлӕ спортшкола кӕм и, хӕумыл лӕудыстӕм, рсӕтӕ кодтам, сӕмӕй танкы ныхмӕ иттӕ ис, ӕрмӕджытӕ уымӕй сӕ фехсӕм. Мӕ дыууӕ танкы ӕрхизынч уӕртӕ кӕрӕдзи, уӕртӕм жуар кӕм сывӕрдтам. Цъус бындӕр ӕрхызтысты, мӕ хӕуырдыги фӕстӕмӕ ашыдысты, мах сӕ иухстдӕр нӕ фӕкодтам, мӕсти гуырдзиӕгтӕ сӕхӕдӕг зыдтой, уымӕ дам нӕ зӕдтӕ нӕ бауагътой уырдӕм сӕвын. Стӕрхондам сыл кодтой, ахӕм ныхӕстӕ дӕр уыди, фӕлӕ мӕхи сӕстӕй уыдтӕн ӕвдисӕн, мӕнӕ згъудир жуар нын куыд ӕххуыс кодта, уый. Уыдис ахӕм, уӕртӕ телефонты нымад сты, уӕд ныма ахӕм стыр камератимӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ хасӕрттывд у, артӕрттывд нӕ уыдис. Алы сабат хуыцаубонджы вӕййын байда службӕтӕ. Фыд Георгий Джанайты службӕ кӕны. Ссӕуынч адӕм сӕхи бафӕзӕхсын байдайынч. Стӕй кӕй фӕнды йӕ зианмӕ сӕрыйасӕн байда, мӕнӕ джы сӕрӕхтӕ вӕййын байда. Мӕ сӕуын байда нӕ лӕугӕ службӕ сабат хуыцаубоны. Стӕй стыр бонты дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ууыл нӕ абоны алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Ӕххуысгӕнӕг нын уӕд мӕнӕ ацы дзуӕрттӕ.